Aujourd'hui, nous prions le sixième jour de notre novène. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. C'est pour toi que j'endure l'insulte, que la honte m'y couvre le visage. Je suis un étranger pour mes frères, un inconnu pour les fils de ma mère. L'amour de ta maison m'a perdu. On t'insulte et l'insulte retombe sur moi. L'insulte m'a broyé le cœur, le mal est incurable. J'espérais un secours, mais en vain. Des consolateurs, je ne l'ai pas trouvé. À mon pain, ils ont mêlé du poison. Quand j'avais soif, ils m'ont donné du vinaigre. Mais j'ai loué le nom des dieux par un cantique. Je vais le magnifier, lui rendre grâce. Les pauvres l'ont vu, ils sont en fête. Vie et joie à vous qui cherchez Dieu. Car le Seigneur écoute les humbles. Il n'oublie pas les siens emprisonnés. Ainsi comme la vie de ce psaumiste, c'est la nôtre, une alternance de tristesse et d'espérance, de joie et de peine. C'est comme notre vie. Demandons au Seigneur que, dans ce chemin que nous faisons, dans le chemin qui est notre vie, nous puissions savoir qu'il n'importe le moment que nous vivons, il est là avec nous. Supplions le Christ qui nous a aimés jusqu'au bout. Sauvez-nous, pardonnez-nous. Jésus, que l'on a bafoué sans raison, prends pitié de ceux dont l'amour est trahi. Sauvez-nous, pardonnez-nous. Jésus, que l'amour du royaume a perdu, prends pitié de ceux que l'on met en prison. Sauvez-nous, pardonnez-nous. Jésus, qui n'a pas trouvé de consolateur, prends pitié de ceux qui sont affligés. Sauvez-nous, pardonnez-nous. Fais confiance, Seigneur, tous ceux qui souffrent, tous ceux qui ne te connaissent pas et qui pourtant ne te cherchent pas, Seigneur, comme leur sauveur, comme leur consolateur. Que ta grâce puisse être répandue sur eux. Et sur nous tous, notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonnez-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Prions. Nous te rendons grâce et nous te bénissons, Dieu d'amour, éternellement fidèle. Nous reconnaissons ce que tu fais pour nous et nous venons à toi en bénissant ton nom pour te servir dans la joie de l'Esprit. À Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Saint-Esprit.